Heeh, kita mulailah ya, kita mulai. Jadi kita sebelum membaca kitab Hidayatus Salikin sama-sama kita berniat dulu berataan. Kita berniat sengaja aku duduk di majelis ilmu wajib atasku karena Allah Taala. Dikarenakan apabila kita berniat tuh duduk di majelis ilmu sama kita juga duduk di taman-taman surga. Nah itu. Nah, jadi kita niatakan sama-sama lah, kita niatakan sama-sama seberatan. Mudahan kita beratan ini masuk surga beratan ya Allah, mudahan masuk surga beratan, kita nyaman di sana beratan, keluarga masuk di sana beratan, insyaallah mudah-mudahan. Nah, jadi sebelumnya juga kita membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat mudahan kita diampuni segala dosa kita, dosa orang tua kita, dosa keluarga kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Yang kedua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudahan selamat seberataan kita dunia wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma nawa syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin fil walidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'abadal abidin wa dhaharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin. Waqala radhiyallahu anhu. Al-faslu tsalis fil ghadabi. Ini fasal yang ketiga pada menyatakan masalah marah atau sarik. Nah, jadi ini malam kita membahas di dalam kitab Hidayatus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdul Samad Palembani tentang masalah marah, tentang masalah sarik. Adapun ghadab yakni marah, maka yaitu dicela, maka yaitu terhina oleh hukum syara', yaitu dilarang oleh hukum syara', karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ghadabu yufsidul iman kama yufsidus sabirul asal. Bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marah itu, ujar Nabi kita, membinasakan akan iman, seperti membinasakannya akar saruntun kepada madu yang mengambilnya itu. Nah, jadi dibahas ini malam lah tentang masalah sarik nih, tentang masalah marah. Nah, mudah-mudahan kita orang nang hendak selamat dunia wal akhirah, kita kurang-kurangi nang namanya marah, kita kurangi nang ngarannya sarik itu. Dikarenakan marah ini gawian nang kada baik pang, pekerjaan nang kada bujur. Nabi kada menganjurkan marah. Nah itu. Nah, tetapi dibolehkan kita apabila marah kita untuk hukum agama itu dibolehkan. Sebagai contohnya apabila kita kena diisi anak atau kita diisi anak juga anak kita kada melakukan hukum Allah, sebagaimana contohnya anak kita kada sembahyang,
ataupun anak kita kada puasa, kita boleh sarik lawan inya tuh, kita boleh marah lawan inya, dikarenakan hukum Allah bang, hukum Allah kita dibolehkan marah. Apa aja di satu hadis itu apa aja, qulil haq walau kana murron, ya kalau katakan olehmu walau itu pahit kah, nah itu katakan olehmu walau itu pahit. Jadi kita wajib juga marah apabila hukum Allah dilanggar, kita boleh marah. Nah, tapi kalau seandainya kada membahas tentang hukum Allah, atau seandainya kita hendak membahas tentang dunia, kita kada dibolehkan untuk marah, kada boleh sama sekali marah, kada boleh. Nya marah ini lawanannya sobar, lawannya sabar. Apa aja, innallaha ma'as sabirin, sabrun jamil, ya kalau nanya ke bahasa Qurannya kayak itu. Orang sabar ini elok, indah, orang sabar ini. Apa in sabara ijtaba ya nabi kita. Apabila orang yang sabar itu niscaya dicinta lawan Allah Ta'ala. Nah itu pang yang kita cari ya kalau. Itulah yang kita cari. Jadi yang kita cari ini gawian-gawian yang baik, diantaranya sabar. Nah yang kadang kita cari marah jangan sampai kita mengamalkan kisah marah itu. Nah jadi itu bang, sarik marah ya kalau ini malam di kisah. Mudah-mudahan kau mengamalkan mudahan kau mengamalkan kita berataan. Kita niatnya mengamalkan yang kakaya ini seberataan di dalam kitab. Niatnya kita kada mungkin bang kada hendak selamat lawan akhirat, kada mungkin otomatis kita mengamalkan apa aja yang di dalam kitab ini niatnya hendak selamat ya kalau niatnya kita hendak selamat seberadaan, karena kita sudah paham dikisahkan oleh guru-guru yang terdahulu sudah mengesah bahwa ini dunia sementara, ini dunia kada lawas ya kalau lah dunia ini kada bakal lawas. Nah seandai kita bujur menganggap kada lawas, jangan lagi dikuati di dunia ini, jangan dikuati lagi, jangan dikerasi ad-dunya mata'ul qalil. Dunia itu tipu dayanya luar biasa, mata'un qalil dunia itu Jadi jangan dicoba-coba, jangan dirayu-rayu, jangan dibuai-buai lawan dunia. Harat rayuan dunia ini lebih ngeri daripada bini anom lah lebih banget daripada bini anom. Itulah dunia dah, hati-hati dunia. Ada kawan dicoba-coba sampai ujar guru kita hidup ini kita nang mengatur waktu, bukan waktu nang mengatur kita. Sebagaimana contohnya ujar guru, seandainya kita diatur lawan waktu, seakan-akan waktu itu anak kita. Namun seandainya kita diatur lawan anak kita, kadang mungkin beres kitanya. Kan kayak itu tah yang di dalam kitab kayak itu dikisah. Nah sekarang amun kita hendak baik dan bujur, jangan kita hakun diatur lawan waktu nang kita atur, jangan gitu waktu nang kita atur. Sebagai contohnya kita seandainya usaha atau seandainya berdagang atau seandainya nang lain-lain, seandainya kita berdagang itu jam 8, kita atur, kita nang maatur, jangan waktu nang maatur kita. Seandainya waktu harus jam 8 turun, jadi kita jangan kayak itu, kita kurangi, kita lebihi, kita jadi masalah. Itulah kehebatan kebagusan kita amunnya kita bisa maatur. Nah tapi kalau kita kada bisa maatur, kita nang kalah kena, kita nang alih kena. Apa jar la tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih bal huwa khairal lahum bal huwa syarrul lahum. Janganlah engkau kira ya Allah Ta'ala yang engkau pelitkan harta dirimu untuk akhirat, yang ikam pelitkan dirimu gasan gawian akhirat, yang engkau pelitkan diri hartamu untuk akhirat, jangan engkau kira itu berberkah, jangan engkau kira itu banyak nang kubari ke ikam ya Allah Ta'ala. Itu ikam kira baikkah? Ada ya Allah Ta'ala, bal huwa syarrul lahum, itu akan jadi kejahatan kena di kemudian harinya kena. Itu akan jadi nang kada baik kena di kemudian harinya. Nah itu tuh itu Bang.
Tapi insyaallah kalau bubuhan biani alim masalah itu ulun yakin aja insyaallah. Insyaallah ulun yakin insyaallah. Kada kayak itu insyaallah bubuhan biani bisa mengatur waktu insyaallah. Jangan hakun bian diatur waktu, jangan hakun. Jangan hakun. Waktu ini dunia lah. Waktu ini dunia itu makhluk Allah taala. Adapun waktu makhluk, adapun Allah itu nang kita hamba akan, itu nang kita parak-parakiakan. Adapun yang selain pada Allah kita kada bisa kada baparak itu. Jangan diparaki selain pada Allah. Jangan diparaki. Bah yang menyelamatkan kita siapa? Nang kena kita mati nang kita menyelamatkan kita itu siapa? Mun kada Allah ya kalalah. Mun kada Allah siapa lagi? Harta kita kah? Usaha kita kah nang menyelamatkan kita? Waktu ini berjalan terus, kadanya berhenti waktu berjalan saban hari berjalan. Apa nang banyak nang kita hasilkan, apa nang banyak nang kita gawi di situ ya kalau nang kita banyak gawi ini apa kepentingan apa? Kepentingan diri kita kah? Kepentingan kesan Allah kah? Kan gitu ya. Tapi insyaallah kalau Tuhan ini pasti kepentingan kesan Allah beradaan itu bang. Maka pulang sekarang ada mesti jua anom gin bisa jua hendak mati bisa jua apabila sudah nanggalan sampai umurnya mati ayolah kan itu bang. Kalau kita sudah matian apalagi deh guys kada kawa lagi udah hendak beramal pun kada kawa lagi apa laula akharatani ila ajalin qarib itu. Ya Allah aja orang tadi dalam Quran itulah laula akharatani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aqum minas salihin ya orang itu. Tapi sudah mati bang, mati lalu bujab, ya Allah tolong panjangkan sedikit barang nih umur. Tapi sudah mati pun itu bang. Mun ulun ya pengen panjangkan sedikit umur ulun ini saya ulun bujur ulun gawe yang baik-baik ini. Yang bagus-bagus ulun gawi bujur-bujur kada lagi nang beincan, kada lagi nang bawa mainan, kada lagi sudah dikarenakan sudah mati bang. Ya kalau orang mati melihat beradaan sudah yakin melihat sudah oh ini sekalinya amal nang baik digawi, oh ini sekalinya nang kada bagus digawi karena sudah mati. Nah kita wajib percaya nang kayak itu kada boleh kada, soalnya nang makhabarakan itu Quran. Ya kalau ya Quran nang mengkhabarkan kada gampang Quran ni kalamullah. Yang kita baca itu nah kalamullah alhamdulillah. Salah satu sifat daripada sifat Allah ya kalamnya Allah. Kalamullah yang Allah taala tanda cinta lawan sayang kepada kita, lalu kita bisa membaca kalamullah itu dengan bahasa kita tuh alhamdulillah. Sekarang bahasa kita sudah kita bisa membaca, amalan kita sudah kita bisa jalankan, apalagi nang kurang kira-kira, apalagi nang kada kita hendak bangga akan pun, apalagi ya kalau ya apalagi apakah kita kurangkan ini kalamullah kita banyakkan nang lain daripada kalamullah? Kada mungkin kada mungkin, insyaallah kada mungkin. Pasti sayang lah bian lawan kalamullah, pasti sayang bian lawan yang diketujui lawan Allah, pasti sayang. Nang di dalam kitab tuh apa jar nang Nabi bersabda man qara'al Qur'an thumma ra'a anna ahadan utiya afdala mimma utiya faqad istasghara ma 'azzamahu Allah taala. Ya Nabi kita kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi kita barang siapa ya Nabi kita nang membaca Al-Qur'an, orang nang membaca Al-Qur'an itu jikalau inya melihat orang yang kada membaca Al-Qur'an, si orang nang kada membaca Al-Quran itu orangnya itu dirasanya lebih hebat daripada inya nang membaca Al-Quran. Padahal gawiannya ini membaca Quran, tapi orang nang kada menggawi Quran itu macam-macam orang sugih umpamanya, bisi harta umpamanya, menggawi dunia umpamanya. Lalu si yang membaca Quran tadi merasa inya lebih hina daripada orang nang dapat nang harta tadi, dapat nang anu tadi apa aja pakadistasgara aja. Maka inya mengecilkan apa nang Allah taala agungkan kepada dirinya kan ya kalau lah diagungkan Allah taala tapi inya merasa dikecilkan Masya Allah. Kita jangan gitu ya kalau jangan gitu. Namun kita membaca Quran itu lebih utama daripada nang lain.
Itu Allah Ta'ala seakan-akan hendak mengazimkan kita, hendak memuliakan kita dengan Al-Quran, amalan kita yang kita baca itu. Jadi jangan sampai itu kita merasa hina, merasa koler, merasa meninggalkan daripada kisah-kisah Al-Quran. Ya kalau kayak itu lih, kadada yang lebih mulia daripada Quran kadada. Karena kita akan merasakan pas matinya kena siapa yang mengawani kita, siapa lagi mun gak ada Quran. Ya kalau lah ibadat-ibadat kita siapa lagi yang mengawani mun gak ada Quran. Bini kita belum tentu mengawani kita pas mati. Bujuran lah, bujuran. Bini kita kada tentu, ataupun kitanya kah? Bini kita mati, kita kada mungkin jangan mengganai situ sampai semingguan, kada mungkin. Rasanya kada terdapat lagi orang ujar kisah setia nih, aku setia lawan ikam ya. Lalu ditungguinya sebulan di kubur situ, asa kada terdapat kalau lah. Asa kada terdapat. Nah, adapun Quran yang kita baca ini menggani kita, menemani kita di waktu kita pun mati kan. Nah itu bang untungnya ya, untungnya luar biasanya. Tapi pun sama apa kita juga cinta juga lawan bini lawan laki kita ya kalau jangan juga bang sudah kayak kita kada bakawan juga aja aku biasa-biasa aja kada juga kayak itulah, kada juga. Apa jar nang di dalam hadis itu jar iqra'ul Qur'an fa innahu yuji'u yaumal qiyamati syafi'an li sahibih. Itu banyak-banyaknya Nabi kita membaca Al-Qur'an. Pak maka bahwasanya itu Quran kena akan datang di hari kiamat pas kita di dalam kubur punnya sudah datang syafi'an, ini halnya menjadikan kita itu penolong lisahibih bagi orang yang membacanya. Nah itu alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi jangan sampai kita berisi hati lebih mulia daripada yang lain. Jangan sampai. Intinya Quran yang kita muliakan. Jangan sampai ada berisi rasa hati itu lebih mulia daripada Quran. Jangan sampai. Namun seandainya kita ada punya rasa nangka itu obati baik-baik, diobati bagus-bagus, jangan sampai kada diobati, dikarenakan itu jalan orang-orang yang hendak dimasukkan Tuhan ke neraka. Itu sebab dan jalannya nangka kaya itu apa ya, a'malu fakullun muyassarun lima khuliqalah. Orang yang dijalankan selalu di dalam maksiat, bahwasanya orang itu dijadikan Allah Ta'ala daripada masuk ke dalam neraka. Tapi pun seandainya orang itu mudah menggawi kebaikan yang baik-baik, yang ditaat-taatkan, insyaallah orang itu dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Dikarenakan ini diciptakan gesan masuk ke dalam surga. Nah itu masuk ke dalam surga. Dahan kita berarti aneh ketujuh, senang kita menggawi amal-amal yang baik-baik. Kesan kita juga punah, kesan kita kada kesan orang lain, kada kesan orang lain ya kalau lah ilmu kesan kita, amalan kesan kita juga. Adapun yang menyampaikannya kada apa-apa, diterimakah kadanya kada jadi masalah. Nya tugasnya hanya sekadar menyampaikan. Ya kalau lah tugasnya menyampaikan dengan kasih sayang, jadi disampaikannya karena sayang bang. Orang tuh karena sayang lalu disampaikan. Namunnya kada sayang kada disampaikan lagi. Ya kalau ya. Kenapa jadi kita anak tuh kita padahi tiap hari, kita sariki anak tuh tiap hari, dikarenakan sayang lah kita lawan anak. Meni kita kada sayang biasa-biasa aja kita lawan anak kita tah. Nah itu sebagai contohnya. Nah adapun sebagai contohnya Rasulullah pun kayak itu juga lawan kita. Setiap hari, setiap saat, setiap waktu kita dipadahi lawan Rasulullah. Tinggal kitanya aja lagi paham gak atau kada. Rasulullah itu menggandang aja bang saban hari mana sahabatku nih ya Rasulullah kemana kada ada timbulan lagi sunyi aja sih dia hina ka ilmu nang ada nih aja sih dia mah cakap bahasa kitanya tuh Rasulullah itu menggandang saban hari. Nah digandangnya bang kita nih, tapi insyaallah bukan biar ini menggandang luar biasa lawan Rasulullah insyaallah ya kalau gandang apa aja Rasulullah Allah Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar rahama'u bainahum. Orang yang bersama Rasulullah itu orang yang kasih sayang, orang yang sayang luar biasa. Artinya mun kada ada dicari ya kelebihan, mun kada ada didoakan selalu. Itulah gawian Rasulullah. Itu menggandang selalu aja bang Rasulullah lawan di kita. Nah tapi insyaallah bubuhan biani insyaallah menggandang juga lah. Insyaallah menggandang lawan Rasulullah.
sudah Tuhani apa lagi kita hendak dikuati ya lah ya. Dikuati apa lagi hendak dikuat masalah harta ya kakak itu juga paling encok aja juga kita dia sudah ya kalalah ya bah. Itu bang apa lagi nanti kekuati paling dikuati istighfar aja lagi ya kalau ya. Subhanallah aja lagi kita baca Quran itu benar lagi sudah itu benar aja lagi sudah kita nah kayak kita tadi bersalawatan nah kayak kita tadi membaca apa baca Quran itu beratan amalia karena akan dikirim Tuhan karena di dalam kubur kita insyaallah dikirim akan lawan Allah Ta'ala asal ikhlas kita beratan insyaallah lah lawan juga jadi guru seandai kita kada ikhlas tapi di dalam perkumpulan majelis ini seberatan dinilai Tuhan ikhlas dikarenakan perkumpulan satu majelis apa aja humul qaumu la yushqa bihim jalisuhum itu hadis Nabi itu perkumpulannya orang yang berkumpul di dalam satu majelis yang mengesahkan tentang ilmu agama walau semuanya orang dalam situ tuh kada ikhlas bahasa kasarnya tuh hatinya tuh rusak beradaan umpamanya kita la yushqa ya Allah Ta'ala aja Rasulullah la yushqa kada bakal disakiti bahkan ninya dinyamanakan diamanakan nya bihim jalisuhum dengan seberataan yang ada di dalam majelis itu kan syukurnya kita alhamdulillah. Jadi berataan yang kita kirim makan hari ini tuh insyaallah dikirim makan di kubur insyaallah. Orang tua kita yang sudah meninggal mbah itu pulang keluarga kita berataan insyaallah nang kita dudukan di sini dikirim makan ke sana seberatan adalah senang di sana senang luar biasa di sana kita benar aja bang ada melihat jika kita melihat bah luar biasa tuh bang sebangga-bangganya kita alhamdulillah itu bang kita kadang kala kurang sadar atau kerasukan kita kadang kalanya kayak itu karena apa aja guru jadi kerasukan itu bang otaknya isinya dunia aja terus nah itu aja bang masalahnya ada kesadaran tuh ada kesadaran karena sudah mati hanya al-haqqumut takasur tuh hanya karena hatta zultumul maqabir karena hanya kayak itu kan ya kalau tapi kada ada bang insyaallah buhan gini kada ada kayak itu ya kalau nah, jangan sampai lah al-haqqumut takatsur jangan sampai celaka bagi orang yang ketujuh mabuk lawan dunia kada ada bang itu insyaallah kita sini nah hatta zultumul maqabir sampai inya dalam kubur hanya dia sadar mudahan lain kita itu orangnya lah mudahan lain kita pun misalnya sekali aja pun hidupnya sekali aja kada dua kali hidup sekali aja kita garing-garing di sini kata bapak yang penting kita kena pas mati kada garing lagi jadi masalah ya kalau sakit mata sakit telinga sakit jantung umpamanya sakit tangan sakit batis kada apa-apa insyaallah kada apa-apa yang penting karena kita pas mati kita sehat ya kalau lah itu nang kita damba-dambakan adapun kita garing di sini setomatan aja paling kencang 2 3 4 5 6 10 tahun adapun di sana ribuan tahun puluhan tahun kita di sana jangan sampai sakit kita di sana ya kalau lah sekarang mun kita berpikir waras kita pikiran positif baik insyaallah kita mikirkan nang di sana ada mungkin bang kita mikirkan nang yang sedikit nang di sini ada mungkin ada mungkin nang kayak contoh nang seandai sudah kita pikirkan nang gitu berarti nang kita utamakan tuh apa pastilah akhirat pasti akhirat kada mungkin kada nah itu pak mudah-mudahan kuat kita nang itu berataan mudahan hati kita tuh tonjolnya hati kita itu menonjol bersopotnya ke akhirat jangan sampai kada biar kita miskin kada apa biar kita nang dianggap kurang hina kada jadi masalah yang penting itu bang selamat kita kena di sana berataan kada apa-apa jangan sampai nih orang yang sudah meninggalan di kita kurang pada mereka jangan sampai sebagai contohnya orang yang sudah meninggalan ini kayak yang kayak kita yang kayak datu kita berdatang umpamanya sudah banyak amal ibadat kita jangan sampai kurang bahkan kita hendak melebihi lagi pada niat kita apa ya segala menyelamatkan orang yang di sana atau nang kena hendak meninggal kita selamatkan berdatang mumpung masih kawa nah kayak kita kayak ini nah beramian kita tetamuan keluarga apa segala ya kalau lah
Pasti mencari, karena pas kita mati itu mana kawanku semalam jar, mana nang keluargaku semalam jar, kan gitu. Namun kita baik nyaman, kita selamatkan kawa. Tapi kalau kita kada baik kayak apa, kita hendak menyelamatkan orang, ya kalau le. Nah itu Bang, karena kitanya juga yang kurang, karena kitanya juga yang kurang. Rindu aja kalau lawan orang bahari lah, rindu aja lawan orang sudah matian. Kalau umat kita biar yang sudah meninggal, kai itu beratan melihat tuh, melihat beratan nang di dalam kubur tuh melihat lawan kita nang berada di sini. Jangan kita anggap mereka nang di sana tuh kada melihat beratan nang di sana ada. Innama khuliqtum lil abad wa innama tunkalu min darin ila darin. Mereka diulah, mereka itu mati abadi, mereka semua artinya ada aja. Ini dalil ini gesan bubuhan orang soleh Bang lah. Tapi kita bisa memasukkan di situ bahwa orang yang meninggal itu inya kada mati, inya kada buta, inya melihat. Nah kayak kita melihat aja poronnya jar si cucuku berkelakuan kada-kada lawan di aku. Jaka dikirim makan ha aku ni Fatihah, jaka dikirim makan ha aku ni Quran, ujar si kai dalam kubur nih. Kayak itu saban-saban nang sidin lihat nang kada-kada bucap sidin lawan kita. Nah tapi kalau baik pon, kalau bagus pon nang dibaca, mas senangnya sidin luar biasa lawan kita, senang mana. Rahmat yang kita dapat tuh insyaallah Tuhan turunkan rahmat kesejahteraan kita insyaallah, asal kita nang kaya itu, tapi insyaallah buhan biani beratan baik insyaallah lah, bian insyaallah kita tegakkan hukum-hukum Islam, kita utamakan lebih-lebih untuk akhirat. Kapan lagi waktunya pun sudah kita pian, apabila lagi waktunya. Nah, apa aja di dalam hadis tuh talabul ilmi takaffalallahu ta'ala birizqih. Orang yang menuntut ilmu itu Allah Ta'ala jaminakan masalah rizkinya. Jadi jangan takutan orang itu menuntut ilmu agama. Jadi ujaran Nabi, orang yang menuntut ilmu agama Tuhan jaminakan rezekinya. Rezeki makannya kah dijaminakan Tuhan, atau inya bisi anak bini kah dijaminakan Tuhan. Asalkan jangan anak balabih aja intinya. Nah itu aja Kang. Itu nang berucap lain ulun, lain juga kitab, lain Rasulullah nang berucap itu. Teganya pang kita menganggap Rasulullah itu berdusta ya. Mun berdusta nih kita menganggap Rasulullah, siapa lagi yang kita percaya? Kada usah gen Rasulullah. Guru aja nih kita anggap nih, kita kada percayai, siapa lagi yang kita percayai? Mun kada guru tuh. Mbak guru nih wakil Rasulullah wakil Allah, siapa lagi pun yang kita percaya? Ya kalau lah biar siapa lagi yang kita percaya itu, siapa lagi? Ya Rasulullah, ya Habibullah. Insyaallah bubuhan ini baik beratan insyaallah. Mudah untuk kumpulan kita beratan yang baik-baik aja ya. Kalau yang kadang-kadang mudahan jangan terkumpul. Tapi insyaallah baik-baik beratan. Insyaallah bagus-bagus beratan. Sedikit lagi lah biar. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ghadiba ahadun illa ashfa 'alan nar. Tiada marah seseorang itu melainkan hampir ia atas api neraka. Nah jadi punya orang sarik dia itu muhanya kayak neraka jahanam ya itu. Nah, jadi siapa aja nang sarik bukan karena hukum Allah atau bukan karena agama, berarti orang tuh neraka jahanam muhanya. Itu aja itulah ya. Hendak melihat neraka jahanam di hati orang sarik neraka itulah ya. Tapi jangan dia pang disambat, seandainya bini kita atau seandainya keluarga kita jangan disambat. Sarikinya sarik neraka jahanam jadi jangan kayak itu. Ini ada ujar guru semalam kayak itu ini masalahnya anu lain lagi ya kalau lah. Cuman dikenali bener aja ya kalau biar orang penyarikan tuh neraka jahanam. Nah itu muhanya ya kalau biar tapi jangan disambat juga pang lah. Tahu aja sekadar paham. Oke ini kan jahanam, nah itu benar aja pulang. Tapi insyaallah ya kalau
Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita, innamal ghadaba minasyaiton. Bahwasanya ghadab, bahwasanya marah itu daripada syaitan. Inna syaitan khuliqa minan nar. Dan bahwasanya syaitan itu diciptakan daripada api. Innama tadfa'un nar bilma. Bahwasanya memajahkan api itu bilma dengan banyu. Fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda. Maka apabila marah daripada seseorang, marah oleh seorang kamu, tawadda, falyatawadda, maka disuruh wudu lah ya. Amunnya sarik suruh bodoh, munnya kada jual anak bodoh simbol simbol. Coba kan, insyaallah hampir malah, insyaallah. Tapi jangan dia paksa emberan lah, jangan juga tak kajut orang nang sarik kena. Nah itu Jepang lah. Nah itu ini ujaran Nabi kita kayak itu. Ujaran Nabi kita kayak itu. Jangan Nabi kita itu sarik daripada hantu. Hantu diciptakan daripada api. Nah, memajahkan api lawan banyu kan jelas mana sudahlah. Ada mungkin bang memajahkan api lawan api. Ada pintar aja corona. Ada pintar api dipajah lawan api ya kalau kan. Orang akan TK gitu paham masalah itu ya kalau lah ya. Api dipajahkan, dimatikan lawan banyu. Jelas saja kalau lah ya. Nah jadi mematiin banyu, memati api pakai banyu. Nah seandai ada orang sarik, kita pajahkan lawan banyu. Yaitu diantaranya wudu dulu kita suruh inya. Amin. Amunnya kadakon bodoh kita simbol lah, kita simbol. Tapi kan jangan banyak juga bang lah ya, sedikit aja juga. Tapi munnya marahnya nang kadagasan agama, marahnya kadagasan hukum Allah Ta'ala itu. Namun marahnya dunia boleh kita gawe, kita kada apa-apa lah kita gawe ya. Nah ini sampai situ aja dulu lah. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab, mudah-mudahan kita beratan dikuatakan dengan menggawi yang baik-baik. Mudah-mudahan kita seberatan diampuni segala dosa, dosa kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa keluarga kita, dan terkhusus orang tua kita. Dan mudah-mudahan selamat seberataan kita dunia wal akhirah. Mudah-mudahan terkumpul kita di dalam surga bighairi hisab. Mudah-mudahan orang yang terdahulu daripada kita, di antara itu seandai abah kita, umma kita, datu kita, keluarga kita yang sudah meninggalan, mudahan seberataan itu selamatan beratan di sana, dan kami kirimkan yang ada di sini untuk nang di sana, mudah-mudahan. Dan mudah-mudahan kita berataan baik dan iman kita bertambah-tambah kuat, amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.